No peb ntim ob peb tug zog no peb laim. Tej nyob hnub no peb hlais tag. Qhov hlais no mas zoo hlais xwb, hlais tsis sab tab sis sau mas yog qhov sab thib ib no lawm. Sau ces laj sau tiag tiag. Tshuav zes loj loj puag saud thiab, tus ob zeg nyob pem kwj ha pem. Tim no ces hlais tag me me, tshuav ib koog ib koog ib koog cov ntsuab ntsuab tid. Tshuav tej qho tej qho tsis tau siav lawm, hlais qho tseg ib qho li. Tseem tseg rau peb tau tuaj kheem dua thiab. Tej qho siav tsis zoo, tsis tau siav tag ces hlais tej koog siav xwb. Nej peb tsib leeg peb kam zes hauv no muaj ceem kawg, kam zes no zes no muaj hnab. Peb hlais zes hauv no peb tsib leeg, peb kam ib hnub tag zes hauv no xwb lawm, muaj ceem tiag tiag. Hlais nplej zoo hlais xwb os, zoo hlais tshaj plaws tab sis cov hauv no muaj muaj dej, pheej dej pheej tsis tshua qhuav ces hlais ces me ntsis nkees qhov niag tsuj tsuj dej thiab. Thaum sau yog dej tsis qhuav no ces laj laj sau xwb lawm. Yog txhob muaj dej mas ua teb yeej tsis nkees li os. Tej zeg tsis muaj dej ces yus ua tau xav xav npais tab sis mas tej zeg muaj dej ces laj laj sau nplej, laj laj sau nplej thiab laj laj hlais tag. Kawg nkaus li nawb. Peb pawv nplej qhov no, peb pawv nplej qhov no, pawv tau qhov no ua ntej. Peb ces peb mam los hlais zes loj pem no tej zaum ib hnub saum no peb hlais tag, ib pliag saum no peb hlais tag ces tsaus ntuj ces los sau nplej pawv lawm. Hnub no tshav tsis kub kiag li, ziab peb cov nplej kom qhuav qhuav peb yuav muab pab zog no nrog peb kwv nplej pawv mas. Pliag tej zaum peb hlais tag qhov no thiab. Zoo hlais lawm. Nplej liaj mas zoo hlais tiag tiag. Hlais nplej liaj mas yeej hlais tsis sab li os, hlais nplej teb mas thiaj sab xwb. Nplej teb mas nws muaj muaj pob ntoo, muaj pob zeb pob caj, muaj qhov siab qhov ntxhab. Hlais nplej teb mas hlais sab sab, hlais nplej liaj mas hlais tsis sab li na. Nplej liaj mas zoo hlais tiag tiag no lawm na. Nplej liaj ces hlais luag ntxhi. Tsam ntau no los yeej tsis txhawj hlais li tab sis tsuas yog hais tias lawv pheej xav kom tag sai sai thiaj li yuav ntiav zog hlais kom tag sai sai no xwb os. Yus hlais nplej yus yeej tsis nkees hlais li os, rau qhov cov nplej no zoo hlais dhau na. Zoo hlais tas zog mas hlais nplej yeej tsis sab yeej tsis nkees li lawm. Tuaj hlais tau tsib hnub hnub no, rau hnub kiag rau hnub no. Ces hnub no thiaj li ntiav ob niag zog, ob peb tug zog no tuaj nrog peb hlais ntxiv thiab. Hlais tsuag kom tag tsuag muab pawv tsuag ntaus tsuag ntshai ntuj los nag xwb lawm thiaj li maj maj xwb os. Txhua ntawd mas yus maj mam ua yus xwb, twb tsis txaus yus ua kiag li.